на что готовы наши враги. Враги сегодняшние, которые несистемной оппозиции. Почему их надо сажать? Потому что они поддерживают ИГИЛ. Вот если они дают высказываться международному террористу Закаеву, который похищал, убивал людей, если они с ними ведут диалог, если они его считают политиком, то они поддерживают иблисское государство. Поэтому в течение иблисского государства, которые поддерживают, они являются врагами закона. Российские там правительственные спецслужбы должны давать правовую оценку и должны с ним разбираться. Я пехотинец, солдат, и я готов взять на себя всю ответственность для того, чтобы таких шайтанов не было в нашем государстве. Враги сегодняшние, которые несистемной оппозиции. Почему их надо сажать? Потому что они поддерживают ИГИЛ. Вот если они дают высказываться международному террористу Закаеву, который похищал, убивал людей, если они с ними ведут диалог. Салам алейкум. ХӀун деш ду? Бокс, бокс. Тхо бахьана, тхайн да, пурба делларг лелош ву хьан шайх ма дац. ХӀа, массарна а хууш, ца хууш баьлча, Дала якъа бо, Дала хьан геш бо. Дала дила. ХӀа. Политический вопрос, что ещё обсуждать начинать? Ситуация, ситуация, обстановка, всё, да, решение принять. Хьал дац дона, халкъ доху ахьлуш даха дона, суна схьахетарехь дона, тахана шанс ю-кх дона. Хьа ю, са ю, адамийн дона, дог-ойла айба, адамийн дог-ойла дона, хьуьнчу хьуьйш берш, Европе вахойш, вай лебеш болу вай дона, вай адам, вай использовать деш болу нах бац. Цаьрга дона, вай использовать ца дайта шанс ю вай тахана дона. Иза дона, тахана хьа, тахана. Вот, вот, рокха энумерация ваши, тӀаккха хӀун яхьа дина ши, бина яхьа дина ши дона, кхуза, диъаза, пхиъаза дона, тӀом болалуш дона, 90-й годашкахь, 91-й годашкахь хьалахь шуна бӀозза хийцина хилла дона. Хийцина болу нах дона, цара шай дона, шай тӀе вуьйталуш нах бу хилла дона, цара лелош тӀе дона, шай хӀу дуьза цара дац хилла, цундела дона, шу тахана хьа дона, возможность, цхьа а дона, цхьа а дац хьуна бехк булар боцуш дона, тӀаккха хьан шанс ю тахана дац хилла. Вай Нохчийчохь бусалба дин лела маьрша ю, бусалба дин нах йош, цхьа а ма, цхьа нохчий, цхьа история, цхьа дона, хӀокхахь болчу наха дона, массара а дона, специалисташ, политикаш, Ичкерия, вара оппозицехь хилларш, позицехь хилларш болчара, цкъа а шайна мечтать ца динчу кепара дона, условияш ю, тӀаккха тахана руководство России дона, отношенияш дика ю, хӀунда вай нохчийн къоман оьшуш мел ду хьашт кхочушдеш ду, гӀаланаш таеш ю, некъаш таеш ю, ярташ таеш ю, адамийн дахар дона, хӀора дийнахь талош ду, и талош ду, хьал кхетӀе дона, просто до цхьаъ велла вайн кӀезиг валийтархьама, вай бахьана долуш леш вуй, цхьаъ велла кӀезиг валийтархьама дона, иштта хьо ас дукха хьагӀий дона. Иштта, иштта, цо мел дахьийтина дона, Мухьаммад да вайтине дона, ша ховш ца хилий дона, иштта хила, иштта хила. Юза ша дона, ша циге вотар ву аьлла иштта дона, юза вайтана, просто дона, вай Нохчийчохь дуй, дохлу хьал дуй, вай Нохчийчохь ду хьал дуй. Иза дона, интернет чу ма вахойна дона, вовши нохчи бу-кх сийсаз беш, вовши дона. Хьашт мел доцург, дастам мел дерг дона, хӀокху дуьнен мел дерг дуьйцуш беш, вовши нохчи бу, дуьне вайх дуьйлуш Ӏаш дац иза. ХӀунда аьлча дона, вахойна дона, цхьаъ Европехь, цхьаъ Западехь важа дона, северехь важа дона, югахь вахойна, вай вовши дона, вай использовать деш, шай интерес дӀакхоьхьуш цхьа нах бу дац хила. Цундела дона, иза ца хилийта вай делчий дона, тӀаьхьийша дона. Дала Европе хьо вер вац, да, нах, кхин вай вер вац дона. Тахана дона, вай шанс ю-кх дона, объединить царна дона, дона, тахана вай долуш долу хӀуманна тӀехь дона. Умаров доккхуш дуьйцуш дерг хӀун ду дона, цхьа а ма йоцуш дуьйцуш хилла дона. Иза дона, хьо дона, уже цо вен кхайкхина ву дац хилла, метан, запись ю дац хилла. Цо дона, Мухьданига дона, Шатраллига, дон, цаьрга йоӀайчул запись ю хенахь, Закаевас, дон, дӀабахийтина бу, ве дӀаваккха аьлла хенахь, дон, и предатель ву, дон, бохуш, цо, уже ша ве аьлла хенахь, ша запись ю цо дара хенахь, цо, дон, Веденский, Ножай-Юртовский направление бохуш болчаьрга йоӀайчул, дон, флешка, дон, соьга ду дара хенахь, дон, хьо уже, дон, Мунепа гӀуллакхе дӀаваккха вуьйш ву хенахь бохуш, дон. Йо. Дукха вац аса просто, дон, выбор, аса хьара ваджа, виш, положение. Да. Йоккха мероприятие. Йоккха мероприятие ю хилийла, маьждиг дӀаделла, хьан вала хилийла. Драмтеатр оха дӀайиллина, драмтеатр оха дӀайиллина, йоккха хаза хилийла. Вайн дон, культура хьалай дийш, накъостий бийша, вона да хилийла. Культура хьалай бари вай дон. Да, вона дон. Лила, да, да, да. Да, бакъо толвел. Да, харц ешо, бакъо толвел. Да, да, да.